أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما أما بعد آخر فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وغاسو سكوني بيزوغال تاغو دينغرا بدا حقاتي الحمد لله وكون وجمندي اللي سري كرومغا وجيكيغا أسوخا وجمندي walla ñagano da kasu ka man denda kisino tanga yalla ganna nyango da kadangani alla ganna idenya na stranya na wasenya na la garu mo suru nyango da kadangani alla ganno da ka kisike watti burebe ga yalla dunai na saharo da kasu hunun no gondi daga no ku alla ganna yampi maka ni gabro noro biranto ku alla ganna saharo su hunundi na wi gilu nyango da ngani alla mbatten gam mo da ka wokitaben gam marawdatul anwari min siratul nabil muqtar Allah gana honninde be ne wondo da kada ngani wada kana dangido kembaten o magiro ga ko nagala tarikun karanga nyeni o foko kulli ji ilmin alim ko gara ko ken ko ta diga mundi mo nan dalla an gana teringana dare wallahi o ku garo to ko kero ko yesu anda mi nyimme ki xamne nyen ndorondi ya tariku ke sira ke karanga no gondi an ken qabe ga teringene am banyina teringana dare nye teringana dare limana ganga ko murunde ganta mo ko su haranga ga teringay ngara an ga gana teringay njoppa nan dia to ko kadi agara diga mu mogo be an kawa ko tege konno kundu an takaware konno kundu walla kan takawatini kundu an kawa daga na kundu ay tay malik imam darul hijrati ati sere suntadi gandoga ho tan diga mundo na ho sedi malikinu sakato ku mahari kharle jida ni mino to kuy an gen kabe ga terengina banya terengana derega hetanga su usa dulla ga hiyande o ga ki kibe no gondi mesejinu kusuga na yanka anni su tan ni waranya ga mangolle ne andara ga mbaju an gen nala ga hiyo ko kana firi ati sere sugadi ina ho tandiga mundi na ho sedi illa sahibu hajal khaburi ganda ki khabura gume kundu suralle mego hay malik kitabu ke sarhunu kundu malik gangenyen uyungara nga gananya uyungara ngiangora leminege kaleminege kutubu sitte ke suwa ngolandi aya hay malik muwata ke suguru jana sasa annam ko maliki ga diga mu kundu ndawatini kundu ngawatini kundu ngawaki hadisi ronera adangi hadisi magge mu ke magge mu rubama sasa na nyine ka sarhu ga duta yo bo Allah ada dalla me be ka ta sino man melen tay bal eske kinga ko non nanti kenya karanta malikiya bari hali maliki ta dun je nan basin gelo kelle mine suyi annabi nyimme nga sedo ko ran khairul qurni kharni maliki nu groupe ke summa lajina yeluno akambe maliki nu groupe ke tay an kabe ga ni yanyina teringana teringana ga heta sire ga heta ngasu rubama so nga ke misi tere ku ke dar su teringana na wutige ligi logu gona joppa mo ganduguta bali irawo karangunin har kitabe ke mi wa harna irawo karangunin kali man ganga ko murunde gantan kama ka nan dia re ko kataw nyina ye ka ada kita ko ire da kita kali man ganga ko murunde nyandora de wona ire teringo kuna siro ndada ngondo ko waju kengan tam ma ndiga mu ko suwara nyaga man kollendi annala ka he o ko kana fri oda kaga da waran no be ande bi nyimme misiden jigi halle kada salle manya wajibi ngaba iwu gore jaman jalle ni wajibi nyani an kam mallo juru gantano lo juru kebe bangante ngani tay sasa salli haqqati islamin kunyi tabene ya ande do ande bi nyimbe mbatte nga salli haqqati ka salle ki haqqati ngana kinye yogonu de kinye nani faren jalli yogonu ko neri nani annabi do salle ngame inani annabi do salle ngame bo yogonu ganari na dalla taagunu anay salli haqqati mbakinye bo kem pakati keta ida meha munantina ina salli khirnde ndabari ko yogonu nati ko idi wara inum pitta hitta me anda bi nyimme ngala gari wara be wutu salli haqqati ngana kinyi ina bu gudu de be nga yogona kharo nati salli haqqati kinyi ma abdullah ibn jedil ansari ke nganda ka kuyini wadaniyenga aga kuyi wadaniyenga atina bilal kharangundi wadani mo nga parce que bilal nyaga na kharu khande ngai akan ne ngala tono sirga be amuk ida bilal kharangundi wadani mo nga ma bilal ganta wadani ya orange haro orange lengi angara ga soni gande be sudi manga nam gar soni gande be angara ga islamin de be sudi sali hakati ngana kinyi mangara wadani khande muku kento ko maka sunnang tay oda kaga no be lengi ande bi nyimme ngar aga ko jiti madina gangonna madina gangonni igu gorahu lan sari gangonni gu gorahu ado iga darobe gi maka katam kunu ado kanu be gi maka katam kunu annahu kanu yatanafasuna fi injalil muhajirin wal wa istidafatihum fi buyutihim wa kanu kama qala Allah ta'ala anhum madina gankonya kwalla mega di jakki mo be qur'an no gondi
الذين تبعوا والذين تبعوا دار عليهم من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويشرون على أنفسهم ولو كان بهم خاصة هاري منو هاجو نيغناي يوقتو نباكيدو يناكي مكونو مكم باجو غناي سو غناي كومغا يوقتو نباكيدو يناكي مككي الله تيدا غني كوبي نوغرا ليمانا غانغا خونكانتاكا na limana ganga hunkantaga katta mana ile gollen dabari katta gollen ngarini min qablihum na limana ganga hunkantaga katta limana ganga hundun ko ngarini yuhibbuna man hajara ile iwasron munda kubenu gara herego en dabari nalli kattiya wala yajiduna fi sudurihim hajata anta besen gonna ko nyini sondo mundo ko ni katta mukunu kuy kanu en banani 100% peaceful iwo mukunu munda o suna ko keta ko soni ko ngana ko no suwa ko keta ko maridima ido mukunu ku suwa kundunga ho gan islamini tay ke xanu be alla gadi makan kuto gadi jakete ko ngani ko ni ande bi nyimmen khayle jidindini xanu yenga na aga kuntahu mukunu ku do madina gango kuna ku be no ga grima kay na li madina ay aga kunta paydo mak lansar gango kuna ani keta sere sugora kebe yankandi angara sere beraga na yankan nan dingranga ada aga gunta huilo kenna wa kanu 90 rajulan nisbu min al muhajirin wa nisbu min al ansari tanka be serani kubilu ga giri makka ado kubilu ga madina tanka be serani ada aga gunta hi imenaga na aga ugeta huna goto ndi menaga wa annahum yatawarasuna fima bainahum ba'da al maut ini me ada ki kanu yokotondi haraga da kanu nta wando kebe naga akamanga ibe hinaga na karasu bane na bane ngene kanya ko keta ke sare ha tay kata ke nga yambi jagar ini kete nyime khene hari ke ga na karake do hay sare ha be ketade ko selendo ire menga mo ko be way hay kundunga kata kata ke nga kata ke nga yambi jagar yankala sage kenga ya nyanka halle parce que kenga ya nyanka uhudi kurendangi halle sari bun rabia kebe kana unga sitara abdurrahman bun sari bun rabia igara fatindi uhudi kurengota ada lenya garu hilli toko na burenga benga maka aya ari kebe gano ngani ari kedi kitenja kuna bureke sukam amadu ngi hokini yakegelo le nyagaru ku hilli aya kegela may dabari ara le nyagaru ku hilli kitel la gara kata nabi nyimme kemiran nabi nyimme ngatu mana kapalle mon naka aro say bonu ngata kunu ati nabi nyimme ndangani atamme njengel le nyagaru billi hay allah nabi nyimme sallallahu alaihi wasallam ada yimme ngutu kam wada yaganna le mu ko hilli hay yaganyu ni le jurmini ay di yimme njimindi ati anga ke amme njenge ke ngatu na burgu menyani ara na burenga ben toko arana burenga bento ko sasa sadi agim bakadi kiten chakuna buru kusu kama frein amadu ngi hokini kero le mununga sasa ya khari katanga ange nyimme sa bunu yugo no tittige ngalla danga ni ke hida allah nabi nyimme nyibrane tay ati le munu ko ga brene mo ko be iran na kenya ko ya serebe ga sikiti ko le munu bere hon parce que kini ya khara nyi dagol ni hondi ma ko le munu brene kam mo annabi nyimme ti ya khara daga ati shay wa ya khara daga malla gari hi yang kan ke khibare no gondi ada harenga la sadi akhinga ati denga nyem maka sege na bure kede oro alla ga khibare be yankani kem palleni khenga yangari yanka nanya le nyugundo le nyakaru nyaga ni lili jakari meselo hajile unsen idi sa zona ke lili jakari meselo hajile unsen ona ke wara soronga ke ka control ngane tuwano be nugara ko khara ngoni maduna gangri ku ko mon hari ganna sallende sume ngara khen takandi gelli kampodo nyeri aman nabi nyimi waray ko sugara khara ko ende mo be o min fadlihi khalita walla shukra lillahi no min fadlihi khalita walla qismatahu allay mem bi si khen takandi ndenga aman nabi nyimi waray ya ma ko ke waray ya ma malaika ne waray ay men da takandi be gana ci kembe ti tongui ay ya anyi mena do xiri kebe ke tangatu ko gunta to ga to be sakanga kanyi mena do xiri parce que alla gar kebe ko anti tongui heti an nan dilil jakari mi ci lu hajilu wona sunya 50-50 ko ngan wona takandi ameriki takandi mo wona takandi france takandi mo ko kay on daga manja kunda wona nya lili jakari mi ci wona nya 50-50 igo ngana tangara gawdu yakara ngana tangara gawdu te silama ko nyinde yakare ndaro yakare nyang mani rene
amani rene ko gani sadi aki ke gara ke bari jahiliya ko kanyi su makano ngani ya gare ngana kara haram baba ya ke Allah wanyina komenga anna aga nyime agundu anna nya komenga na ilaga ya gare ngem beti ho silama ko nyinda dawla lo ya gare umma kasan ko sare mo ko kay bo atoko gadi ameriki lingi heti arjanna lingi ni ko franjiani ba wala spagnani ba arjanna lingi ni gorna kyaro ingol no gondi Allah ndo kuma no ngani tay kata xeyembi cega yankana xeyenga yembi cega yankana anda be ñimme ñi serebe ku agar aka kun citi kubenu naka iñime xeyene aka kunga citi kubenu naka iñime xeyene bane ngana kara bane ngana su kana me xeye xeyenga yangari yanka ada ken nasu mana ada ken gurja ada ken buguno ngani so ka ada aka ko ke tokono ngani ada aka ko ke tokono ngani aka ko ke ken citi ndengina tay igar aga ko ke tahu nugube ida tahu ana sabun maliki nu kanya no gonde Allah farse de ngara madina ganko ko agara tapoli gero billodi kebe siti mena ga ara siti ida tahu ana sabun maliki kanya no gonde ana sabun maliki nu kanya di radiyallahu anhum jami'a Allah dungan dengi suma kenya wa kana minhu bil ansar li ikhwanihim wal muhajirin annahu aradu nakhilahum ala nabi sallallahu alaihi wasallam yaqsim bainahum liyaqsim bainahum wa bain ikhwan wal muhajirin fa aba har gadinu benu gi maka iri gadinu kusu takunde Allah fare nguriya ho gi maka nabure hari sokantenu iti fare ndanga so takandi fare o do akhinu no Allah fare madungi amadu gi gadinu ku takandi parce que makango limaja amadu gi takandi makango ni julanu nyei kunta sokanten kibaretu ahanya na gana takandi do makango kunaka itre muguna griya makango randi to potono ina bono ko a wakati na kenga nabi nyimme a kenga nabi me gollundi agari madine kembere ga nala tamaru sine su tamaru le mu hakati ngana kenye ina tamari hugu ko wutu ni konko tamari banu ku nogondi tamaru njuna le mu asuna sare agari atina ken stop ati maga da bari parce que sayabon kuna digan kan ngutu agati maga da bari kum maga agati maga da bari tamaru kura wal lemme ane kenga e ka nabi de tamari khibaretu agati maga da bari sinabe tamaru malem atiri gi tamare magader itange nyamoto maka tamare hugen konko hoy nokondi ati wayu hede ndai te mogotu nda tamare mogotu de sasa kaga saga nyana mogo be kasaga nyana kundu tamaru na lem o kenyi anyo karano ngani tamare nyi kan kirse go joxe ni ngani atamare ke modunge lemme tamare ke dalla modunge lemme hari ngama to konko bo o suda kenki ngari tamare ke modunge lemme ko anda bi nyimme ngar tamare no mu'mininya kira soni nga kirse gore atina tamare ga atana halla ati tamare nyaguno atanga na halla su ati sine ngana timmi ata lemme ayida boga de tiya kembeti wahayon ki sala lo wala en kibare hidi ila tamare mballa ko yiga nay ma bal ngana mu yiga ko mi jongi ne kirti kartanuku ila jongay tamare nyaga sine nga timmi tamare mbugu na lemu ga na lemme jujurumu kanyina ti akagari ati nda tamarin kibara tude wahayu heti kasasa kaga sage katamaru nyana mo be khada nyakundu kenyen ya kaga madunge mukunuku madina ngoku kata ana tamaru kutakandiri ya kinu kuna ka amadunge parce que makanko ni julanu nye ila nda tamarin kibara dangani anda gadi nuku kinya su gollum barni boni maka ahanyina giro ku ya nda hona na kubanu kai ati kebe ga nyinata tamaru kunda moy itre mukunda hate so kambonuku kana hokino ka so kambonundi kada kato ka gadi nto ko kama kani gollindi kandi hata kana hokino so kam bonu nogondi ida kenda bari fa qabila jalika marina gondu ngekenga radiyallahu anhum jami'an sari bun rabia akenyi sira na burenga benga maka shiri na burenga benga maka aga gonga ta hekendo serebe na kenni abdurrahman ibn awfwai agini abdurrahman ibn awfwai muhajir na gangenga ni ati abdurrahman dangani ati aksimu mali nginna buren takandin ni sifaini takandu fili mana nganna bureki ngadi bayti nanya takandu hili anna karabane ngutu yagaru hilli gani maka nyaku ku hilli anni hayi madina ngonda hoda bara ko tanyende tay yagaru ku hilli be gi maganda nyaka gi hayi lingoy ngakana ka tay may ko tabane ko Allah mi gada ko mo gobe wala yajiduna fi suduri muhajata hari gana kebe kinanga intaka ni misinde maduna kangri ya ga ko tanyende ko tanyende ka ko ga gira kon mo war janna ligen ni
angilu ngane no tangana sa kuno ngane 100% duna khibare ke suna ngane hankenye parce que anga madaga nan to ko ang duna su marayme ko tariya kahiri kote kahiri langere mego karero ko ne kundu ken gallen ko tanga saka nan Allah ni tunga nyugo ngarsa adi dalla njiri di khalsi mbana nyaga nani kemma ni kala khasi gatin kibera khalisi family ki gara kita kenya ma wuyu kita bo araga ma tanga be do hojine igunda ma wuyu kita tanga be do hojine bo ama wono aha ba wono ita kel wala min ankara ke ga ngana mo ko sere be do igatin sinedi maken tay duna lingoy ke ga nyamo mo ku ngada kebe freedom be kita ke duna no gondi idigan kan ne ganati kebe ko ilo duna suna terin kana anta gilli asuna minna sasa angana duna su bira kundu andaga silama kun ta kanu ngani diga minga benni ati yagaru hille gani maga yagaru ku hay kebe gallingan dangani de anyini hayni ngedati anna kyawtu de kebe gallingan ken dangani anna kenya hayni nawara ngana wara gana sen na gunda bari anna wutu kwan kam maga nya ari yagare gan tam maga yugo gore ngana ni yagare gan tam maga ko bendi kombo duro ala samante ni ati atarangani Abdurrahman ibn Auf tarangani ati barakallahu fi ahlika wa malika ati Allah ganna barakero anna bure kedi na bure kebe angara junga takandi ni dinna hafu ngutu an kana hafu ngutu Allah ganna barakero na bure kedi Allah ganna barakero ndungo nuku gadi aina suqukum fil makkati nati minna gay mana kada gana ko yenda ko ni minna gay ka ko yenda minna fadulluni ala suqi fadulluhu ala suqi ida tongo ida lumon no ngoy ati ko ngana nya katelle ko yenda ko ni minna gay sakan na minna gay kaga kharo yokunga telle kaga telle gaga awa kyan jango ko lengi jula ko nge ko ni ken dantadi especially surtout ko so ninga anga danga ta ko be anna kunya ko nanga ko be nutu anga ni tirnde ayi go lemme ko ngere ta jula ko ke daru gani lengiya igendere nguni ni la sama ni ana ange mala hiyana am pakala hana nugunu kulla ko nyede bare ko so ni ngonga kebe ga dan jara anjama ko bombite ngala ta quran ko ina inta kenyi me ko ina ngada garna aha kemma ga ino to ko ga dan ngana ka hiya ike yaki ke suni dina aka anga tangana anga tarugu nu ku hay anga tere bo anna ko sa simma mi hari kayru nu ko anda allah mi maksadun na goto ko parce que ko anna kayru nu ngala ne su bitigi nu ko hilli ko ngi hakille ge bara kaygundu gas station hilli so yangu ni me market ke hay anga naro ke ba keda to ganya ma sonno mu kuna allah maga anga je ga anna ke aken li ni katanga kanga ni giri lengin nante kele ina ke jula ko dabara nakam maga golle ke sa bonwade ango ko ben walla ko ndula sama nyata maga se ha garna an kan daga nyimme nyanga filindi an nan daga ngar ke mundu anga tani kunya tirndi indan ko dun gulla ko ndangani bali du ga en kanu ndini mo ko be allah ndagarno golle ke no gondi rubama ngara woro golle mbono akenda wa me harsa akem maga ange nganaro gelige ga simondi aga gana ange nganaro anga ganaro simondi jula ko ke no gondi indakar simondi ko be gi hare gana siake serra wasere war jago kayeni ngati ko bro nangana kayr du gana ko se ko anna ko se diyan limana ganga ko niya magay men ko do ko benuga farlan jallu ngara gi sallini ko so wado ga sumun tay ati kada sakan no ngoyin mana kaga tele ko enta ko ndino be kara non ngoyin ida banu khaynu ka saka ida ken no ngoy al yahuda nun jaka ko reego ani ke igada gana ta gono ngani ko yesu gadi ida ken jaka no ngoy amani ko da suwa gana daga ken jaka no ngani daga no ngani ande daga na do khati kawan den na daga ado henen na daga do shirime atele kunya gaga ama ken da bari ganta koto ada hokita ay mira hokita na bure maga yakini ay mira yakare nyare ko anga ken bari sengal la bukhari mo be aga yaki ari kata nabi nyimme nga gari nabi bangi nabi da timisire ngarage adoro konga atanya kam mo ya ti ge yaki faren da ngani haraga nanya o woliman da bari haraga nanya tamisenye woliman baganya sunna nga kundai angana yakare rondi asembe gandi anna wolima kari asembe gandani o ku ga angodu lengi o mi brege mi o mi nan ko se brege mi li tala li rindo kam kari da gumbonya kari gumbonje menga kari di jegenye sembe ni ngedi na jegen gari ona na la gaye ane o maga metoro kamin ga ganti kar gumbonje menga na kari de maka kutunga na gude gumbo miri gandi soro na ti enyiga
jaxe sembe ngandi jaxe ngari jaxe be sembe gandan no gondi gelli nge sembe kya sembe ngindi nyaqe ngani ri naraga kilo nu karagiti ko bo inaro ira katinga ko do na ira katen joro na yige ngande ga ken ko bo naraga tiyan ko monda nari annabi nyimme woli manu honu kati kawande ado henen ko ina kunya goti ni meno gondi niga ille ngare annabi nyama nyonga bo kanya kare kani kadi yasi moda wa kawarne honu ama woli makari honu agara woli man nyama kasin tabe ara kari ngira wangi nyaqe ba naro ni mawli makita ka hilla ninga nerni ya kenni woli man jembe ngi na gumbo ngari sika ninga nerna ga mawli ma jembe ni wona dangay ka so ni ngarango do ko xibare ke so dañe ke keni saka mo ñe igo angana ke dabar keni saka mo ñe saka mo sueti aga ndam ma bana so ay genni ayo ko to madangi magantaka ya gare wut anda ki aga ko wari kundu anda bi nyimme ngara ki aga ko be siti makkan gondo madina gonna ala aga ko kera ganna nyille gari na tonto parce que debe kedi keta o hay debe nyata barni o hay debe nyata barni de bo o gato ta hono debe no gondiya ona debe ko soit barni keta na debe organize degu mundo tungalle mun na ta goro debe ta gonde ki xanne kam ora ta gonde ki xanne kam ona debe ndabari bono nyana sugana ti wagili na li xano debe kedi angano islami nango islami hetango su hay gille ketana difanda bari na yonto nende bar bakko dukam tayib wa kanat fil madinati taifatan ukhra yani siwal muslimina takhtalifani fi al-aqidati wa dini groupe nu hilli madina khano gondi ane kumbeti islamini yidi na me sokhini aqidan khibare ndi aro dinan khibare aro hisron da on khibare aro hajunun khibare yi me sokhini ke suno gondi kunni konu gay mushrikinu ngano ali ado ali yahudiyanu annabi nyimme mani dabari ara tapoli ndo bilodin citi ara tapoli ndo bilodin citi fima bayna al muslimina misaqan wa fima bainahum wa bayna al mushrikina wa fima bainahum wa bayna al yahud misaqan o akharan wa kataba bijalika kitaban ala ke kitabe sah isu khirata ikebe ka kitabe ken god una kitabe ke ta gonduna debe lu o ga dinuna debe nchartinu debe luwa nun tanga kini debe luwanye anya degu mulemme ba ono kiten cha kampina kamba kimiro dana rebo kata lima milemme kimiro dana rebo kata modi lemmo kimiro dana rega dogi ona saka debe njua kamba amma nya higa na nya ona saka kube nu ga debe ndi ga den sere ma yan kanto tungal lemme ngana da barona danga ay ken debe mono ni ona sariya ke saka su kamba tay hi hana be agada saha ati mu'minun anna lil mu'minina wal muslimina min quraish wa yasribu wa man tabi'ahum falhaqa bihim wa jahara mahum annahu ummatun wahidatu min duni nas obenu ga debe gedi rek to way hay shaare habe obenu ga debe gedi way hay shaare habe de anya mushriki wa anya hoyo ho ga debe ke halle keta ge luquresi odo kunta ho hoy o kubenu ga giro ha ban kan no gondi o gara ka sakate ron kunni hari nge ari be ga ngara to ko makka inda ga shaare habe ho hon takindana ko wona ro indana ko suma ganya muslime nyali alli ka hinga yaran kunni kembere wa saare hay bona ile continue ne o sumbunga kadi kana to ko mushriki nyaga no ngane kadi ho hon tindana kadi tayib hilandi ngani kebe ona media ma dianu sere ga nare khinu kagu ngal yahudi no na libaka kay fono risini nan khena ga igana sere kara khano gondi walla fitina ga na ware kagu ngal yahudi no sero naga kagu ngal yahudi no sere ga na sere kari o ku islaminu suna ka ha ga ona al yahudi yake ona ka beli auto ona diantuga kona maka wasare ndabari na tonge ke tuga ina ka sere ngara bil aks gella gana yo ku islaminu ka kara onda daga no koy futundi kalle ga no kida o sere ga na sere kari futundi kalle o gona diantuga na kana ka hoyi o suna diantuga so se debe go hata gondina de gella gana ya mushrikinu benu ga hal madina no gondi di samtin o so hede be ga ta gondi sere bane ga na re kheno ku islaminu su ha ga re kheno ko ngal yahudiya no sere be ga na ro kheno ko ngal yahudiya no ha ga re kheno ku islaminu sasa ko so hede be ge control na tanga kawa ga dinangam mo dinangam tayib ara sikandi dabari nanti onjigi burundi ndana sukana to nyangundana kayedi ni wahidi walau kana waladi ahadihum har kinga nya debe ge tungal lemmenye degum lemme nyaga na nyanga debe ge no gondi angana martam bale ngolle be de rono kitten chakka degum lemme ke hina kamma kembiro dana bo kata almami lemme ngana wari degum be no hogani debe nga degum lemme nda kere war kengo ta xama wari gra logoy be sakay
agane gelli ken golli bure planning ne sereta be no gondi a wasagen ima to de ngwelle men na to ken giada ngani xama wari gada golle be saxu e o de mo lemmen ha xama wari gada golle kebe go ma de be o de o gumi sere de mo lengi e mbaba bamba sani umatiya be shihati wala afiya alla ga nawda tangana de be gena gani di mo konne wonda kiteni xama wari ga giri golle be saxa bamba sandere men akin xani de ahabani de men awa galli kem palal keta serebe gana munda ina debe ina almami lemme be gana munda ina ken dabari awa tokkano kona ndax saka dabar onda debe nya kundu ngasu debe lingono kitendi kade gumelle men dabar hima bugadi ke bana dabar hima bugadi ke bana gana dabari wonati khadi qamatil qiyama no debe nda sikki kundu annabi nyimmen de wala kana wala di ahadihum kabenu nda hayta poli ke do bille di gesidini hara gana nya kadu banu mbere menye sero sero suga to nyangundi ona kaman kitella gana ona ado kebe ganga ona saka kam wa annahu la yaqtulu mu'mina wa la yaqtulu mu'minu mu'mina bi kafiri wa la yanshuru kafira ala al mu'min wa anna jimma karagandi ngani kebe wa anna jimmatullahi wahidatu fa yajiru alaihim adinahum ta wana mageno serente mu'mini karni ci kafiri kalle manange ngari be go maga mu'mini nyani anga ribe go maga uda gaslama gundi kenni mumini nya karabane kafiri nya langi ngari kafiri ngari annati birimanda mumini ngada ngari kafiri ngari mo ganna mumini jaga kariya no unta kenda barni anna maga kafiru nun qade ma mumini nun gamma kace be godo alla naga jimmatu alla kace keni banede haro maga yanka o sere maga yankande agana xannu ngini serebe wosuna xannu kiraga una ken xannu bagandi ti yaxe maga serebe gada wardo islami nu ngado ay al yahudiya nu ay aw ade mande nya waje ade mande nga jabinte nyani o kam ona dem sere suga islama ko gel islami nu o sunya bane sa rehabi segundi serebe gana sere kari ko ga gira kono serebe gana sere kari futunde yuqtasu minhu ona bimbaga ndenda bari illa nyirda walil maqtul ganda angada kubinu serenkari mana angada kubinu serenkari na tan ngani sasa ando serenkari o kumale honankari sasa diantuga ando serenkari o gamale honangari anga ternanta no billi kama debendi agado serenkari o gamale o ga walla aga ternita no billi kama debendi khara kari onankari ti serenkalle walla ga diantuga walla ga wayam bamma ga kesudi wayam bamma ga diadi wayam bamma ga nankari keta ke gelangara nya kebe kam maketa hagana kinya Allah na kiti khasuna ka walla wanya na keta nay anda dabar ya keta nya mistake nya keta nay ba nya kay ba kenke ngando Allah na kabundi ngani kebe wala yahillu lil mu'min an yusura muhdisan ken dada gana mu'min sudangani an ngari ngano ma de bendi bidia gume nyani hilla kapana nyani kiani akondi mangantampi anna dema islaminun kamma anna dema mu'minun kamma anna dema mu'minun kamma ken ka banta nyen mu'minu suma ka obenu hakki kaydi sahana kundu ke haramun danyo suma siriu suga tongundi ti alla anga tongundi dande bi nyimme anga tongundi nanti kota be garni yalla gare ngati kota la gare anga ribe gana dibendi hilla ka pana ngana nyi ado sunnogu mu ngana wara mi maka siga halla anga de man tongongo na dangani kwanda bi nyimme ngati unsur aga jaliman aw majluman sire anga rinde ma tonguwa mako tongunda mako anga rinde ma nanga rindu gudun kulla ko beri simple arabu tamma ka batte ken ko na buta maka kandere ga sako ga na biriya ga dalla mako madle nga ga ko kede tay andara ga sako ga na birige mako maka wot nan di ngida ahara tongunya ko walla ngo ne kare ahara tongunya ko ni nangani aga na daga gari mako mo wana tunan dana tongunya ko kala garni me hamuno kanyati unsuru aga ka jaliman aw majlum anga rinde ma tonguwa mako tongunda mako adema tongunga na maka kengende man den tuindeni annaka hay maka baringi day walla maka barin ko konen maka ke dabare tongunga na yagan din ko konen maka ngaka panga ka tongunna maka bagay maka baganga ke dabarne ke ro kil tongunda daga na kitikille tongunga ndanga ke gira maka ti hay ke higa na bo sella anya gunni ke ya gunyede maka dunge ke dabarne duna dungo nunga ke mukang wala ke kusa ke hira ke sagundi da angara ke hibe joppa palani ke benan danga dabarne pundu amma ke sagundi ke higa na andan ke higa na paci de be geno gondi
billahi ya wunan kita maduna gangiri anda andarname tayib annam maga muhdis annam maga kende ma walla kana ka huduy na ka huduy ko lenki ke ko ga dabar ni mobe to ngam mago to ngundam mago la subhanallah goro maga kende bari nan tingi ko nanya nan taba kamballe tata gunta ba kamballe maduna gangiri no gorombo tata to nguganta maga gorombo ga le na to nguna on daga menyo gundo ngombe no goni tata to ngundam maga kedi de ke guza mullin guru ke ya o gura wakalla ndana ko su sere gane ka ga daga nati nan ka to no guina na katta kembira na rekinyanga ona to nguna ndangani ka to nguganta maga kebe di o gudati no gidana ngade omba ona warda ngaka huge kamma no on takendi kayib وانهم تمون ngani kebe وانهم يختلفوا في شيء igana me shoki ho ho no gondi ina sagandi kata Allah adi fare and mi nyimme ngani bireno maka hakkati be ogana me shoki ho ho no gondi ona sagandi kata Allah adi fare ona daga and mi nyimme jagata ana kito me na gane Allah gada kebe kono dangani ana kono dangani ana tungun kono dangani tay diga mo ko tanyi ke meeting ke mbakati mi ma xam ko ko wara wakino wadi ngiram ada ke ko balle ma ko mushrikinu ada Kenya ada mushrikinu ka galle ada wasiqa jahidi idi menagane mana ka hiti be gan qawsa hina do hilla ka panu naga ado al yahudiyanu naga ada susaha ado isere gorobe ni wano annabi nyimmel laga ni sallallahu alaihi wasallam nandi sere maga mushrikinya tagalle may la yajir mushrikan malan li quraish anna maga mushrikinya tagalle may anga nyana hinyalle may anga ronado mu'mini be na bijalika intaha ma kana yakhsa minhu annabi nyimmenda ada hoke sayni kebe igunga akenga ni kanna kebe ado ikunjuga ko ndini kebe ikunjuga kanna kebe ara sahido menagane nanya kaiting al yahudiyanu ke lahidun tahidu al yahudiyanu kana ara lahidun tahidu al yahudiyanu naga parce que ya di gani nongani i gawade be kedi nongani bo ke bane be ko grey kenaro mushrikinu nyi ke khari de be no ke bane be ko grey kenaro islamin nduru nyi kuma no islamin no gondi islam ko ken gondi na laydun ta hadi mena gane o suway de be ken gondo gumi no gartini on sharia be o suwa hodina ke odina e o de be ke de gade gana mo so hada barni ku islami duru ko halle nya haykenga igana mesho ke be diana kata Allah adi fare hi ke la garam badini tamundi al yahudanu ka ada hona be agara ko annahum ummatu mal mu'minina wala hum dinahum wal muslimina li dinihim wa alayhim nafaqatuhum wa lil muslimina nafaqatuhum man al yahudinu ku gaki ko nasaranu ko ne kede suga ki langire mawbido duna yiga kibe munda duna gilliya maslami lambundo ko nuga di batte duna gilliya inte ke muki trondi ikunna islam ko nyenda al yahudinu annabi di bire madina annabi di bire dingran cuyi annabi di bire man kandi nya annabi gari khatabaka madina no kondi ke kayti be ga sahe yalli ke su gurja khasayna munda ke taw kunan to di battenga o jarenga man jarenga man ni gana ka cella ga gara khanne nga mo ya ki khuru kan jigo dina ke kamma ancila mako ke proud tai mana wosi tai ina munda ina kya ko always nan to ko salama ko keni o salama ko keni gare nyona da ga to ngono to ngunna ga yama ya ki kala inde ke mu kitrondi ikalla inde ke mu kitrondi khurun ka hisoro ko binan annabi nyimme ngati lata julu tai foto min ummati sahih muslimu no gonda timani kadi jahirina la li haqqi lan yadurhum man qajalahum hatta yati amrullahi hum kadhalika suru wakke duna no gondi sunna kenda nya hari yimbi khoranye de wawtuti kittenga duna sunna warina harangana sunna kenya megetun na megello yimbendi na tuntu maga dumbuka poi angana raga ganki tenju buini sunna kenda nya kenye suru wanye yake yakanga mawar alla ganno nya ke ngawdo bonjongu kayga kibi murnu ikalla inte ken kitana de ikalla inte ken kitana koro kanci godina ke kam tay ati al yahuda num bay widi na xawa dina no gonde xato ko dina ndi o ko islam ko kemar na sere horsere nan di bay fo sangan ka hoy mati ku benu ga ku sere xa hudo kara kuy ku nya islam ni ku to ko ci bondi ido ke bandi nga jange ga me igamati ku na i ku ngarna ku ndo bandi agabe
kamen no gondi 100% asu kanan ka muri asu palasi muri isudo kanyena me yaido kem bandi ga janga kundu iga kano dimenju awaiga i haus la min su katati ken to bane anna mu go xawni ne ke de bardo xaw anay kumba sira xafunu ni kunga kebe no gondi minande iga do rilli kebe asu taxan neju kamen no gondi tanka ben do kabu asu palasi ga jangi kanan ka muri ga jangi palasi muri ga jangi higa suni kenyi i asu ni kenyi kede hay islam ko su katado kenyi kaya hay kede barni kaya hay kede barni kaya hay kede barni anay ka mashallah al yafiya ati islam al yahudiya nu odi ora ka suni bane anda waraga kinyi kunga ati annahu ummatu mal mu'minina ban afu yahudiyanu banu khaynu yahudiyanu banu nadir yahudiyanu banu gureda al yahudiyanu ati annahum ati ummatu mal mu'minin adoro kunjuni bane kunni groupe no yi kayno ya wa anna bainahum nasru ala man haraba ahli hadhihi sahifa awa na demanden da bari awa jabin dinga kakamma serebe ganati wa ke kahiti be goda saha kunu serebe ganati wa gurjana mano da kaga da kubinu saha serebe ganati wa gurjana gajangi awaje be kakamma kana kamande ma kahiti ke sahande amma gurji wala man dahama yesribu ado sire suga nari nan di waxende madina ngonga o su hayde be kedide ko oda haga kata mo be khanda nga igari an bi nyimme duna musir kin juga kahinanti ndaga nabi do sa islam no destroy makka e madina banu gure daga da golle be da bari khasul kenca ngudende tariku ngaranga na suyi kenye ni sembe ngak anda bi nyimme ngara siyen kiti di kota be agara hisaru ndabari kamma kota be na senjon jari kamma idi suwa kan nen kutu kama nyordo hosere da suwa kan nen kutu akota isun kawai nkara sir su ganar nan di waxenno debe ken gondi o su hayonto ne nabarni o su ta ko debe ken gondi misra ba mare mo debe ke su rawuno da sangalu nyaake killugume nyaake ken nan nya haju ka sere ganar nan di wodde be mo ndi ko sungiri o ma groupe ngibara do hasande suway batalanjire su gana gir nan di wodde be mo ndi ko sungiro na yonto ne baro debe ngam ken nga jemi ndina lencire su kam ono debe ke defend ona debe ke ona rawuno na siraka hummagaro ke waje bin dajina madina ka dungon kam makanya al yahuda nya wan nasara yo ona debe ke ona defend barte ben kam aywa nugudun kulla ko ngodo mena kadi mana kaga na hibe mugu aga kata sikandi ngani kibe kaga na hibe mugu aga kato ko islamini kanu nugudun kulla o kaga na hibe mugu aga kata gai ona kadu nugudun kulla ko anay jurubo he kambaga hetide nugudun kulla ko yugo no kawadi killen ma gilo kama wonda kita nanti kadi sirem maka kuna le maraka an kuna le mangani to nyangundana nga nakata ndi anna maka kuna le maraka to nyangundana ngani hartu nguganda maka li wona ndemana li wona no ke waje bin dinya kadi karagandi igana kebe to nyawo suna ndema igana bagu kebe igana bagu al yahudiya nyai o kuslamin su angili kallenya ga nyano zo haykalla onan kaw gal yahudiya ni serebe gal heka tonyena ona tonya ngunde mbuga kam serebe gana kan o kuslamin wa ga nambo koy fo no resini to wera ngune ta islamin nyene o wodi nan kam botan ta sere o kiten ta sere an li bagoy fo no resini ndango karni kaka gilli xana nga koy xana yontu ne baro kam so al yahuda no qadi yunfiquna ala mal mu'minina ma damu muharibina nafakan den karanga nare qadi xana fakan dinya de ngodo al yahuda no nguy ki tungurun har ke lengi juju ikitenni hoyenye bal yedullahi mabustadani ikulla ngere mugo de kibe ko ti alla kitu na ko munyadi alla ti da gare ko alla kite abando ni alla gandi kite ni ne manjur nguji kato kam i nafakandini ya na islamin to o ga ganyana al yahudiya ahramun denyini wanna yesirbu haram ahli haji sahifa ke kahiti dungo no be nuga madine ahramun denyani anna ke kahiti anna ke kahiti gurja serebe tagunte nga madine ko digam ko be nuga sahe kundu anna gurja serebe amma an yakuna bainahum min ahadisi
amma higana wuru serebe do serebe naga kenca gande ko ga gira ko no islami kunu ko ndi kadi kenca gande ni mani gayi kenca gande ni kata Allah adi fare kenca gande kata Allah di fare ni e kembran nanga na dektine gi li khuro sigangonga nan di khana dema mana kembran nanga na parce que hike sunu makango kudi har saydi bunon ta ko kame men i watur ni kata le wude nu ga jiwure ina demande mundia na makango ndemo kama ke haramun denyani kadi do mena gane tammundi antara gana ke kitabe kundu to nyamundana suga gilli walla jurubunta yemme suga gilli anga ke kitabe gurjan yesiri bo to honne ke oda kana wara ran sunne kadi qultum ma qultum daga ke be konnu ndako telo ge mi caja mbay kala ko batri nyam ay bu kutinu oda kana o gua ke be konnu ra koni ko ga gira konnu digame ke jopandiranga ko siri bana ko be nu gari am bay kunya sagarna anga mo hosire me kitadi susu wutu fere anni wara nyaga man gollendi anna firi anna la hen kita no ko waran firi subhanaka allahumma bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh